Siapa sih yang nggak terherman-herman lihat kelakuan hewan berbulu yang satu ini, sob? Ya, mereka itu loh, tingkahnya lucu, unik, dan di luar nurul. Ya, mulai dari kucing pandai berakting. Videoin lagi dari ulang. Belum. Ya, action. Terus jilat. Oh no. Oke. Terus. Oke. Sekarang minum, terus minum. Stop. Sampai dengan kucing nggak suka direkam. Nah, penasaran kan seperti apa kelakuan kocak kucing di luar nurul? Yuk, simak video ini sampai selesai. Cekidot. Yang namanya kucing oren, emang nakalnya tuh nggak ketulungan ya, sob. Lihat aja deh, maksudnya apaan coba? Mau mukul temennya pakai sapu segala. Keterlaluan kamu, Ren. Waduh, sob, kalau punya kucing model gini pasti bikin stres ya, sob. Masa mau buka laptop aja nggak boleh, malahan dibanting tuh sama si kucing. Cing, gua mau kerja dulu ya, jangan ganggu lu. Nggak usah kerja, berisik, gua mau tidur. Ya ampun, Cing, kan lu bisa tidur di kasur sono. Enggak mau, lu aja yang kerja di kasur sono. Buset dah, gini amat punya kucing. Ada yang tahu nggak, sob? Kucing ini lagi ngeluarin jurus apaan? Kayaknya serius banget tuh si kucing. Ini parah nih. Tenang. Kucing ini masuk ke sebuah vas bunga, sob. Tapi lihat deh apa yang terjadi setelahnya. Simsalabim ala kadabrot. Ternyata yang masuk sama yang keluar tuh warnanya beda loh, sob. Wah, trik yang sangat menakjubkan ya, sob. Bocil kucing ini rencananya mau ngagetin majikannya yang habis pulang kerja, sob. Lah kok malahan jadi kayak gini. Majikanku pulang nih. Udin kagetin emak diem bae ya. Duar slebeo. Kebanyakan kucing itu takut sama air ya, sob. Tapi lain sama kucing ini. Kucing ini malahan mainan air di rawa loh, sob. Mungkin lagi nyari ikan kali ya. Bro, perasaan tadi ikannya tuh pada ngumpul di sini loh. Lah kok sekarang nggak ada ya? Iya, gimana ya? Gua nggak sengaja kencing soalnya. Jadi ya ikannya pada kabur. Walah, sompret lu ya. Kelakuan kucing ini pas naik eskalator emang agak lain ya, sob. Mungkin dia sengaja lompat-lompat kayak gitu karena mau bakar lemak kali ya. Ini parah nih. Mas, maju mas. Sabar mas nih, ngantri mas tuh. Oh iya bener. Ada aja ya, sob, kelakuan kucing ini. Dia tuh ikut ngantri pas lagi belanja. Ini babunya kemana coba? Kok kamu belanja sendirian, Cing? Babu gua baru aja resign, bang, semalam. Biasanya kucing kalau lari kencang itu lagi ngejar anjing ya, sob.
Tapi kucing ini beda, lari kencang karena ikut lomba lari. Wah, gokil lah kamu Cing. Guys, kalian ada yang punya kucing kayak gini nggak, guys? Anjay, kucing ini aneh banget sob. Bisa-bisanya dia tuh punya hobi jilat-jilatin balsem sob. Apa nggak panas tuh mata sama lidah Cing? Mabok kok mabok balsem. Ayak-ayak wae kamu Cing. Gini nih, kalau kondangan ngajak kucing sob, bukannya minta sosis bakar atau bakso bakar, lah kok malah minta balon Doraemon sob. Nggak cuma babi aja yang bisa ngepet ya sob, kucing ini pun bisa ngepet loh. Mungkin tahu ya babunya nggak punya duit. Cing, kamu kok bawa duit? Duit dari mana itu? Jangan bilang kamu nyuri dari warung sebelah ya. Oh iya bang, gua nyuri bang dari warung sebelah. Astagfirullah, jangan gitu, kamu nggak boleh nyuri, tahu dosa. Besok-besok ambil yang merah ya. Oh siap bang, aman. Beginilah potret emak kalau lihat anaknya pada males makan sob. Ya udah, auto dipaksa nggak tuh? Ayo makan lah, jangan susah kali lah kalian disuruh makan ya. Nanti nggak tak kasihnya kalian duit sama mama. Ucok sini makan, sini dulu makan kau. Biar nggak sakit-sakitan terus kau nanti. Kucing ini berani banget ya sob. Sudah duduk paling depan, lah kok malah tidur. Kalau gini kapan mau lulus kamu Cing? Nah, ini baru ajaib sob. Modal rebahan doang, malah dapat duit. Jangan kayak yang nonton video ini. Kerjaannya rebahan terus, malah ngabisin duit. Cuaks. Sudah tak bisa diragukan lagi kalau Lord Oren ini ya banyak nyawa sob. Pantesan aja si Oren berani tidur di tempat yang sangat ekstrim. Deren turu yo turu, tapi yo ojo ngunu to Ren. Ya namanya juga bocil ya sob. Udah dibilang jangan ke situ, malah nggak nurut. Semakin dilarang semakin penasaran. Akhirnya nyemplung nggak tuh. Kalian pas kecil pernah kayak gini nggak sob? Manjat pohon tapi nggak bisa turun. Akhirnya dibantuin sama si emak ataupun bapak. Wah, kucing ini lagi nonton Uncle Mutu nyiapin makanan sob. Sepertinya si kucing sangat kagum ya melihat skill Uncle Mutu pas lagi masak. Ia juga berharap Uncle Mutu ngasih dia makanan sob. Ya sesuai prediksi BMKG, ternyata Uncle Mutu baik banget loh sob. Si kucing tuh dikasih makanan ayam suwir yang banyak banget sama Uncle Mutu. Wah, baik hati sekali ya Uncle. Nah, anak kucing ini kena timpuk emaknya sob. Padahal dia tuh nggak ngapa-ngapain loh. Yang sabar ya Cing. Nah, terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan komen ya. Terima kasih sekali lagi dan salam lestari.